Sarihudi Medical College ahem kim kirang patang pedet. Santi hidi BJP asai hemalong ingdeng hini executive amai kang ni. Narlong ti adorso along Karbi film artist lapent riso nimso FC tumangbong friendly football match kapatupon. MEC research stock bipent amithang consensus long JJ skim ki claim adim an kachi humridam. Lakhain ko rapon nilip MEC konsipar lopon angkang koilam metiben kahilo kilometer krehini sarihiti along kisung det arat atuma phant Karbi Thomas Council atumpen kedam tangs 2015 ben 2016 nan kana phant medical sub center ahem apen adungarai ke do hawar arat atumpen stame joy muchot pen alang litum si silang ponlong po bos alang litum ta ning sparong ponlo voi fit stame lapunat contractor rosrong pie bang labang so ahem kim karang pon patang pipededlo Sarihuti hawar arada tumbangki tibok hat si kecilang hem kabidet ajok sai jok jepen si kecilang ji apan alang litumban golak hal an si ceponang koklo lasila so hem kikim kerang petang podap prangsi apan alang litumpen sami contractor George rongpi apan stame alang litum batai cingkilo lanco te kelilang lapunat MEC pen stame alang litumpen cingki tanpon bumlo wifi stame pi arni an stame la so hem kim kerang pon patang sedarlo Laso puthak pen sarhiuti rong troksi arada tum ning duk paklang pon reti lapen prapjin pen labang so medical sub center hem ki kim kerang pon ji aphansi CM turam rong hang lapen health department atum phan alang litum pen chuduri padopon koilamati pen joy sing tiron Karbi Longri Abirta sub center phan ni tumpin purlos tame Karbi Anglong ke caria tumbang lali tu apaan ni tum lambang ke nang enan rason athe ni tum curi bata lol bang sub center nang batang pinang ji ni tum saruti la roksia tum kisung ka tume chitong nang isi se chilang hin me ni tum ni the bang ke la pulo nang pilo pusi tum ga khalos tume ni theteng penang nang grand pilo motame piniar ni tame jo ante pinana di ding lo tame lo bang so a hem nang rang ham tani tum aphan thang thektawi athia hem to patangte anke hem patangte pen posi nitum ning the ke dak yo ke busia nitum ning thela tame pini ning the bang yut kok na athe nitum bang ke bata yin ri lo jos rong pi phan me satame alang ni tame nitum phansi pilom ani nang oi niom na asini to tha bang ke lang li phan nitum enghon alang pha man pi pa te ni alang li phan nitum rablu alang li MEC thod me nitum ani jpaduk pasalang li phan rablu satame pini ani bang ni to phana panung ko son nitum la sub center tang elo son tu nitum anu selang le phada me nitum ninga rong me si nitum kuni ji tame rong ke pini ani nitum phana panung ko nitum alang le phan ke rab tame nitum phana panung ko son ase nitum kisung bang alang li phan alang le kisung ho bang nitum rab det padam nitum kisung ho bang ke alang li phana panung ko la silang li tame non pen bang nitum phana ma thar al bang so labang so ari tera phana ma thar labang so sub center pa tang ma si tinri lo la sini tum ke bata re milang sub center alam ke lebong po athe pi baron borde tum sub center ke nang vek ji athe ni tum kisung ge ka de tum prang si ko pasi lebang so kisung e chi lang ji ge prang hi yong si la non pen tum tang thi borde ni tum tamya bata ta mi de so ngong kok la be non bang ke ni tum lam sam system sina tum pen kote jos bode me bulo bore me muri tum bata tum na claim clip ni tum mo ja kong me ta bi bari tum lam kisong ban mi tum song kok la si alang li josong pi phan mi chung ri pi lo la si lebang so sub center bang ke la hen pui ki ko royal that pen lang li ani ngam samjen ban patang serak mo si tu mang sing ri lo la pen la banduri ward me la jiti ban kim cholo anke nona phi bang ke tum thang chi ne la MSDP la court any hang rong hang la pen la pol song signal la tum hani si bang so banduri ward claim lo pone pini ani le bang so wala patang phana tum mang de mal me so la si alang tum me saruti arar posia saruti ban sing hon prodonte alang tum bo ipen bang so patang ban mang ke ting ri lo asinilhin penasi teman perincal Pai ni pa engko trok arni sangti hidi BJP asai hemalong engdeng hini executive amai pani pang so amai along Raju Singner BJY surupot harmondol committee amai phupensi mai chari pont laben anil topi konchumbang BJY surupot harmondol committee pensi mai ke phat alam the jaipon bangso amai along aluhiman pen education IEM in charge Jagat Singh Ingti BJYM is Karbi Anglong district committee amai phu Bida Singh Ingti
Konchun bang Rang Kumar Teront, Jutang chun bang Singja Tisu, Dihin chun bang Rustom Be. Lapen BJM Suru Pothar Mondol Committee along Klembang Pubang Piatuman Summit Tongdun. Labang Somai along non Kebang Ji Karbi Long Autonomous Council MEC Kilik along Puthot BJP a candidate Tumpan Koson Pen Sikepahe Ponjima Pusi Stan Simun Padupon. Sangti Hidi Pen Presenter ang Karbi Longri Abirta. Pai ni pa inkorat trok arni lakha kripom hamya konsi parlopon angkang narlong di ador supatu aklam along Karbi film artist Lapent riso nimso FC narlong di ador su tum angbong pen friendly football match patu padopon labang su friendly football match ke patu along riso nimso FC narlong di atum pen semi gol isi thapin lo lapen lapuonat Karbi film artist atum pen ke thek muchot lapen ke sting muchot ajok alang ni tum pen gol thom thapon si Riso nimso FC narlong ti tumpan parem ponded lo. Labang so friendly football match ke patu along pen sami ong dung arat tum kache tudun pen ajok. Lam arjan long es pardan dun rajib kru ahin pen sami rat atum pan ke churuat lam te pajirpon. Labang so friendly football match ke patu along man pen kache tong dut. Mahamaya VDC chairman Rajesh Teron Dokmuka Municipal Board chairman Biren Teron ex VDC chairman Longsing Tok bi Dokmuka Lem secretary Sunasing Lapen kaprek man pen ke duon tat tong dun. Dokmuka pen waisong terang Karbi Longri Abirta. Pini rasa athan itu kalau pin market masih sirket itu sirket bang deng lo so football ke patu lasi lapuan ang bong pini anso lo cuka saya lo patu da puan audience ini nang lo ati lo pini puan audience ke lo itu ningarong pick pro itu ke bang prang pen bang tom so kong appen cheng lo ha pusar pisar tu mata do lo ke phang ok ta pupe de lo ba hijab se ja bo ang se lo lasi lang meu hijab ke se ja ba ke lo pe lang meu son se ja lang jata me lo lasi itu lang ke son lo de la so football match ke hai kerem lah ya pialam lo la so football match pen itu lah rap pen lah audience pen itu lah artist tum lah so isi mana unit pen itu mah akhirnya nanti yang li lah akhirnya kita telang pan baik itu metana ke bang lo cepat cini pan ini cepat orang pan nongken muni ke fere covid pun ke fere tu ajak sita itu lah covid protokol maintain situ tak on mat kene bon langsung ciri ni aku lah so bola itu ke patuat football le kali football lo kon tulisi message se manol owe kimi tum ha lage pithe te kallo assam kallo karbe na hok lo la drugs pu la ke no na homu no ke lasang chutel lo nikum la pithe ke lasin la ha la ke oi pulo tan de so drugs no chire unji pulo tan de kapre ka video velo le sivelo biti la heno la sports la culture sports pen culture le nitum pathu pame ba claim pame pulo tan de kapre araki ke nitum na ivilo na du nelo lasi la lo pithe ke danger most dangerous poison heno la sports and this one our culture so hormone owe kimi tum kapdo ka beta la guardian to the parents to the smart to son sports culture lo kiduna po azat sports cricket no football no volley sports to pick azat football no lo ako ke patu pen lo bang to ha lovely na ke patu pen lo bang ya ha pithi anong hada puan ke la ke the ke long dam la si ke sports culture na hok ta la lo no lo pithi anong ke to nai hormone lo la si ne chunui ka do ko owe kimi tum je nangli tum la ke me ake no hormone la ni se de no Bacan tak so mana habit do o un e pulodan nang tum sports ba culture long lang tum nang du noi khela pathu noi lun noi kan noi angke lahang ke tini ko nang ko la helo kato ka kurang tu asal la sirket mang de anang kele non dak nang tum la long sirket ba ke lang dam la non dak anang kele na long ti long nang tum kusol ka thek long la helo pulodan ke da ning arong pick lo football la ing hando pisita pon ke han me ing han chilu mesen ke ko da nitum non da pu opoindo ke pathu mesen dia ko di somar ba ke sa tu ne sona ke sa tu la ni tu ke sa tu di somar la ja je ke ne bom lo se ning arong ati weather ta me football pathu da ani da so e aram lo ke muni topic jo all se 3 side ke muni lo puge so ang se lo pu le pule hidi ame pura muni do ye pu la helo lang me ning arong alam no ang na long ti la helo Karbi long pusida Karbi long musi la helo ke bang cheng la so point ti me amu da ko Karbi det kali aja da khai muni da do la helo la so unity bang tu na buka aja ta me ni tu nong khela ni tu aja ta me si khela ke lang karpek tu Karbi kali paro kai sol nang lang velo so te aja problem di tu dorapet bihek ben dorapet therapy tu so kang hon ke do la tu na pu jepong nang ni cha nang tu okay Non kachari pom BJP sorkar atumpen rong rupa tok anu anstami kijuna lang misen paleji aphanpu bor iponsi JJM scheme pen asai kedeng pon durbagri constituency angkang along ang MEC returns tok bipen kachihom asai kedeng pon
Bangso kohmida marong Durbagri VDCA Chairman Sar Koi Rongphar, Mondol BCP Konchun Bang Daniel Terang Lapen PHE Long Klembang Pubang Piatum Saiki Tumandach Tongdun. Han Pokapen Robinson Killing Karbi Longri Abirta.